Dans les profondeurs d'une forêt ancienne d'Afrique de l'Ouest, il existe un lieu où même le vent murmure en silence. Les anciens l'appelaient le cœur du monde. Là se dresse un arbre immense, si vieux que ses racines touchent les secrets des ancêtres. Un jour, 3 enfants du même village, Koba, Malik et Sira, y découvrirent le tronc sacré. Sous la lumière du soleil couchant, ils jurèrent de rester unis. Un serment, dit-on, entendu par les esprits de la forêt. Leur amitié grandit au rythme des saisons. Ils jouaient près de la rivière, partageaient leurs rêves et leurs pains. Un soir, ils gravèrent sur l'écorce un symbole, 3 lignes entremêlées, signe de leur promesse éternelle. Mais dans l'ombre, un vieil homme les observait et murmura « On ne jure jamais devant l'arbre sacré sans en connaître le prix. » Les enfants rirent. La forêt, elle, resta silencieuse. Les années s'écoulèrent. Koba devint chef du village, droit et respecté. Malik, riche marchand, bâtit sa fortune dans le commerce. Sira, guérisseuse, resta fidèle aux esprits et à la terre. Mais le temps, comme la pluie sur la pierre, efface les promesses. Leur amitié se craquela, et le serment commença à se fissurer. Malik, aveuglé par la richesse, vendit le bois sacré du territoire à des étrangers. Sira tenta de l'arrêter, en vain. « Tu joues avec les racines du monde » lui cria-t-elle. La forêt trembla, le vent hurlait comme une bête blessée. De l'arbre sacré coula une sève dorée. Des larmes, disèrent les anciens. Sous une nuit d'orage, Koba et Malik se retrouvèrent face à face. Le ton monta. « Tu as trahi la forêt, tu as trahi notre serment. Je n'ai fait que survivre, frère. » Sira, en pleurs, tenta de les séparer, mais le tonnerre couvrit leur voix. Alors, la terre trembla, et dans la brume apparurent les esprits anciens, immenses et silencieux. Une inscription brûla sur l'arbre. Celui qui trahit le serment perdra ce qu'il aime le plus. Les jours suivants, la forêt s'assombrit. Les champs de Malik furent détruits par la tempête. Les rivières devinrent noires, et les animaux fuirent. Sira pria les esprits, agenouillés sous la pluie. La forêt lui répondit. Des silhouettes de lumière entourèrent son corps. Pendant ce temps, Koba, rongé par la culpabilité, comprit ce qu'il devait faire. Il prit une torche et marcha vers l'arbre du serment. Sous la pluie battante, Koba tomba à genoux. « Esprit de la forêt, prenez ma vie, mais épargnez les miens. » Un souffle surnaturel traversa les arbres. Les feuilles tourbillonnèrent, la lumière devint verte. Puis le silence. Sira et Malik arrivèrent trop tard. Koba reposait au pied du tronc, son visage paisible. Le vent murmura comme une bénédiction. Le matin suivant, le soleil se leva sur une forêt apaisée. Les oiseaux chantèrent à nouveau. Sira et Malik posèrent leurs mains sur l'arbre. « Pardonne-nous, frère. » La lumière verte s'intensifia. Les symboles gravés reprirent vie. La forêt respirait de nouveau. Malik leva les yeux vers le ciel, des larmes plein le visage. Il avait tout perdu, sauf la paix. Aujourd'hui encore, les anciens racontent qu'au cœur de cette forêt, un arbre veille. On dit qu'à la nuit tombée, 3 silhouettes se tiennent sous ses branches, un chef, un marchand et une guérisseuse. Et quand le vent souffle, on entend une voix chuchoter. Ne jure jamais à la légère, car la forêt, elle, se souvient toujours. Si cette histoire t'a fait voyager dans le temps, abonne-toi pour découvrir d'autres légendes africaines, car l'Afrique ne se raconte pas, elle se vit, elle se ressent et elle brille.